Salvete et cavete nam ante initium uius acroamatis aliquid in solitum dicam Ego sum Irene linguae latinae magistra et auditis litterae latinae simplices acroamatum series qua simpliciter loquor de historia auctorum operum litterarum latinarum odie et in proximo acroamate loquemur de seneca neque solum ic de seneca loquemur nam si vultis potestis nomen dare ad cursum gratuitum quem paravi de senecae epistula prima cursus erit simplex et omnibus aptus. Omnes etiam tirones et discipuli eum cursum spectare poterunt multaque discere. Quid faciemus in cursu? Legemus primam epistulam Senecae ad Lucilium in tribus gradibus paratam. Simplicissimum, simplicem originalem. Argumentum eius epistulae est tempus. Nam vita brevis est et tempus magnum pretium abet. Erit etiam grex participum apud telegram in quo cum alis linguae latinae studiosis collo qui poteris et etiam mecum nam exercitamenta pensa multa quae alia vobis proponam quando fiet cursus a die nona ad diem decimam quintam mensis novembris uius anni bismillesimi vicesimi primi Si scolas audire, spectare et accipere vis. Quo modo nomen dare potes? Sub hoc acroama invenies vinculum anglice link ad paginam in qua omnia de cursu explicantur et etiam nomen dari potest vos expecto te expecto De vita Senecae, diximus in praeterito acroamate. Nunc, vero, dicemus descriptis. Senecae multa abemus et legere possumus. Alia vero non nulla perierunt non abemus. Quae sunt illa opera quae perierunt? Id est quae non iam legere possumus quia in iuria temporum alisque de causis perditae sunt. Sunt orationes non nullae, opus quoddam de Aegypto, de situ et sacris Aegyptiorum, et aliud de India, de situ Indiae, libellum hoc est parvus liber de matrimonio duo opera geographica de motu terrarum et de forma mundi quae Seneca scribere coepit cum exul esset in Corsica de officis de amicitia de immatura morte de superstitione exhortationes et moralis philosophiae libri ut videtis arum operum aliae pertinent ad philosophiam stoicam praesertim alia vero ad geographiam ad terrae descriptionem, vel ad cultum Deorum. Num soluta oratione, num prosa oratione tantum, scripsit Seneca. Minime, nam is etiam poeta fuit. Perdidimus enim epigrammata non nulla, quae tamen fortasse non Seneca, sed alius scriptor composuit, sed novem tragoedias ipsius Senecae abemus. Et aec est res alicuius momenti, nam tragoediae Senecae solae sunt quae in litteris Latinis integrae ad nos pervenerunt et si multas comoedias habemus plautinas et terentianas inter alias nullam tamen tragoediam integram habemus nisi as senecae quae tragoediae coturnatae sunt Quid hoc vocabulum significat? Cur tragoediae sunt coturnatae? Quia in Graecia agitur fabula, et argumentum quoque Graecum est. Et tragoediarum indices sive tituli sunt enim Hercules Furens, Troades, Foenissae, Medea, Phaedra, Oedipus, Agamemnon, Tiestes et Hercules Oetaeus. Non narrabo ic argumentum unius cuiusque tragoediae, nam longum sit eas omnes recensere, sed duo sunt dicenda de Senecae fabulis. Duo dicere debeo. Primum, aliquae scaenae in is tragoidis sunt saevae, atroces, truces, narrantur enim incesta, incestum est cum liberi, cum parentibus coeant, narrantur parricidia, parricidio est interfectio parentis, narratur insania mentis et omnis generis violentiae. Saepe, id est aud raro non raro, doctrina stoica etiam ex is scriptis emergit et illustratur exemplis, sunt in is tragoidis multa exempla doctrinae stoicae. Secundum quod dicendum est, est eas tragoedias veri similiter nunquam actas esse, sed scriptas et recitatas, id est lectas voce tantum, nunquam actas, sed scriptas et recitatas tantum. Quod magnum est discrimen, est magna differentia inter as tragoidias Senecae et fabulas antiquiores, quae agebantur in theatris. Antequam veniamus ad scripta philosophica clarissimaque Senecae, restat ut loquamur de opusculo, id est de parvo opere, Miro novo et digno lectu De Apocolocyntosi locor Apocolocyntosis sive ludus de morte Claudi est opus leve lepidum jocosum quod interdum risum legentibus movet Quid est hoc opus mirum et quid in eo narratur. Liber est laudatio funebris, sed falsa et ironice scripta, est laudatio funebris de morte Claudii imperatoris. Anno quinquagesimo quarto enim imperator Claudius mortus est et paulo post factus est deus sive divus claudius saepe enim illis annis post mortem imperatoris fiebat apotheosis quod graeque significat mutatio in deum erat ritus solemnis in quo imperator defunctus digna batur nomine divi sive semi dei in hoc opusculo seneca scribit ludens de claudi apotheosi Etiam titulus graecus apocolo quintosis ludus est de hoc Nam significat mutatio in cucurbitam non in deum sed in cucurbitam non apotheosis sed apocolochyntosis sive apocolochyntosis cucurbita quid est est cibus est olus habens formam satis rotundam et colorem subrufum imperatus modo mortus ascendit ad caelum ad olympum montem ubi di graecorum habitant ibi augustum invenit qui omnia scelera et omnia male facta eius regni claudi recenset di nolunt eum divum fieri non volunt et eum remitunt ad inferos ergo claudius non potest in caelo manere debet inferos petere ibi apud inferos servus fit et ut facile intellegere potestis multa alia iucunda mira lepida in hoc opusculo fiunt Claudius imperator describitur ut vir satis stultus Claudus Claudus est qui bene ambulare non potest et Balbus Balbus est qui bene loqui non potest opus ergo Senecae fere politicum est fere ad rem publicam pertinet nam Seneca agit contra imperatorem Claudium et vituperat memoriam eius post mortem et sime ministis Claudius fuit qui Senecam in Corsicam relegaverat Veniamus tamen ad opera illa philosophica quae omnibus fere nota sunt et quae summa sunt philosophiae huius auctoris primum tamen pauca verba praemittere cupio de stilo de modo scribendi Senecae qui satis novus est et insolitus et imitatur modum scribendi philosophorum graecorum epicureorum stoicorum et cynicorum maxime sententiae et ius sunt breves, vel brevissimae sunt concisae paucorum verborum Seneca solet sententias adiungere, non subicere. Hoc est sententias unam iuxta aliam, non unam sub aliam ponit, ut cicero. Saepe praesertim in dialogis, stilus est demissus, et verba sunt cotidiana sunt verba a quibus cotidie omnibus diebus utitur non sunt verba alta et poetica multa sunt sententiae graecorum quae citantur multa sunt antitheses verba quae inter se opposita sunt Multae repetitiones, iterationesque verborum, multae allocutiones, quaestiones, rogata. In dialogis enim Seneca allocuitur alteram personam, et ergo adibet pronomen tu. Inis scriptis Seneca est magister et nos sive ille cui dicatur opus sumus discipuli docemur a Seneca et in hoc Seneca sequitur eam scholam artis rhetoricae graecam quae asiana nominatur stilus simplex et brevis est stilus asianus Magnum est discrimen inter stilum Senecae Ciceronisque, qui amabat sententias longas, vel lungissimas. Senecae stilus, ut semper fit, non omnibus placuit. Imperator Caligula, verbi gratia, eum descripsit ut arena sine calce. Arenam videmus in litore, ad mare, et arena sine calce sunt multae parvae particulae, quae non congregantur in unum locum, sed dissitae sunt. Quae sunt vero ista opera filosofica? in primis decem dialogi dialogus quod est verbum graecum significat colloquium inter duos homines i vero dialogi non vere dialogi sunt sed potius epistulae sive opuscula ad amicum missa videntur unus quisque enim dialogorum dicatur ad amicum sive familiarem Senecae et enim dialogorum tituli sunt ad Lucilium de Providentia in quo agitatur aec quaestio quare id est cur multa adversa multa mala et tristia eveniunt bonis viris ergo de providentia dein ad serenum de constantia sapientis ad novatum de ira quod tribus libris constat ad marciam de consolatione ad gallionem de vita beata ad serenum de otio ad serenum Iterum de tranquillitate animi ad Paulinum de brevitate vitae ad Polybium de consolatione et ad Elviam Matrem de consolatione in quo libro Seneca exul matrem consolatur de exilio suo et scribit noli plorare maternam multa bona sunt tibi in philosophia ut inscriptiones indices tituli ipsi declarant argumentum dialogorum saepe est de virtutibus sapientis vita brevis est ergo oportet ea bene uti Et scilicet oportet sequi praeceptas toicorum, ut animum tranquillum servemus. Alia opera, sive opuscula Senecae, sunt de beneficis, de clementia, et naturales quaestiones. Duas primas scilicet... De beneficis et de clementia, Seneca composuit inter annos quinquagesimum quartum et sexagesimum quartum, cum praeceptor esset imperatoris Neronis. Et is scriptis Seneca Neronem ipsum docere vult, eique optimum regnandi modum monstrare in altera enim beneficium tractatur in altera clementia et uterque beneficium et clementia est virtus boni regnantis quae virtutes nero non coluit non secutus est naturales quaestiones vero Seneca scripsit ultimis annis suae vitae neque integrum opus ad nos pervenit sed maximam partem habemus quid est argumenti est mundus et natura rerum in septem libris quibus opus constat tractantur enim fulmines et fulgura aquae terrestres scilicet maria flumina rivi specula aqua quae de caelo cadit nix imber et grando venti terrae motus et aequae stellae quae dicuntur cometae Argumentum ergo est philosophia naturalis quae natura rerum describit. Scopum tamen operis est philosophia ipsa. Nam iis verbis scribit Seneca homines veritatem scient de mundo et discent ai comnia phaenomena factaque maria specula venti nix inver naturalia esse non divina eo modo curis et religionibus et superstitionibus soluti homines sapientes poterunt bene vivere et serene Ultimum opus notissimum sunt epistulae ad Lucilium. Opus constat viginti libris et centum viginti quattuor epistulis. Alis longis, alis brevibus. Quas Seneca extremis ultimis vitae annis scripsit. Cum iam in otio esset neque politicam curaret scilicet post annum sexagesimum secundum eas epistulas scripsit num vere as epistulas misit et dedit ad Lucilium? fortasse ne schimus sed certe ad omnes legentes et ad posteros non ad unum amicum loquitur scriptor et nos docet de modo quo bene vivere possimus agitur enim in his litteris de morte de vita de libris legendis De amicitis, de tempore, de philosophia, de sapientia, de affectibus animi et denique, de omnibus quae hominis propria sunt. Nullum alium opus philosophicum antea fuerat quod epistulis constaret. Et post Senecam non nulli scriptores eum imitati sunt. In primis Sanctus Augustinus in confessionibus suis et etiam alii multi. Valete et gratias quod usque ad finem audivistis. Si vultis mecum legere primam epistulam Senecae potestis vinculum vulgo link sub hoc acroama pulsare et videbitis paginam qua nomen dare licet omnia quae scire de cursu i qui iam audiverunt eas a scholas de seneca dixerunt eas esse mirificas et pulcherrimas Ergo si linguam latinam amas et plura discere vis aec occasio est tibi nos videbimus die nona mensis novembris in prima scola quam si nomen dederis accipies per epistulam electronicam